Moni ndine Jackie ndiye akuti zomwe zikuchitika ku Kenya akuti mnyamata uyu dzina lake amamutcha Akoko Sirkal ndotchuka kwambiri pa social media ku Kenyako komanso akuti anali zaka 23 anali ku university anali year 4 ku university amamaliza ku university koma anazatchuka kwambiri chifukwa choti anapanga ndalama kwambiri nkulemera amamutchula kuti akuti amamutchula billionaire Akoko. Anthu samamvetsetsa kuti ndalama zake anazipeza bwanji, angodziwa kuti mnyamata wa zaka 23 all of a sudden ndi billionaire, koma akuti iye amapanga zinthu online achina cryptocurrency ma forex trading ndi mmene akuti amapezera ndalama, pamene naunena kuti yayi amabera anthu ndalama amaba ma bank card chani anthu anena zosiyana koma mwini wakeyo amanena kuti amapanga forex trading ndi cryptocurrencies ndi analemera kwambiri amaonesa magalimoto ake chuma chake chani amalida life mwaziziwa kusangalala itinake munthu walimbikira asasangalala nde anatchuka anali ndi azinzake chani ndio wapezeka kuti akuti pa 17 November ananyamuka kupita kukamuona nzake aliko kaona nzakeko kunabweranso anzake ena anthu akucheza kumaseweza ngalala kumeneku kenako anamva kuti ku club yakuti kwabwera oyimba otchuka wa modela limene lolo iwo aja nkupanga chiganizo choti tipite tikarani tikasangalale nawo ndananyamuka kumapita kule oyimba kumafika kumeneko ma followers ena anamuona kumasangalala pamene pacha Akoko billionaire pamene panalinso ena akuti mabodaboda atikati adoba awoyendesa zinthu ma riders akuti anamuona sizina asangalase auti anamuzindikira anthu akunena kuti ndi uje ndi billionaire Akoko iye ucha basi pamene pacha akulowa akuti kufuna kusangalala ndi anthu ena achati zinawabowa nkumamunena iye ponenedwa kuyankha kwake anauza kunena kuti ndikhoza kuomberani nonsenu musanditopese ndi anthu aja atakupsa mtima kuyamba kumunena kuti ndi wokuba just like that anthu kuyamba kumpanga ataki ndi anzake omwewo amene anali nawo khanga za simple basi pokopoko pamene pacha mpaka pezeka kunena kuti ambaya ndi mpenika 7 anzake achaso ena anavulala koma anakwanitsa kuthawa anthu omwe anampanga chiwembu nawonso kuthawa zosamveseseka kuti chimene mwampangira munthu chiwembu chichi ndi chani koma kuoneka ngati basi nkhani ingokhala kunena kuti chifukwa cha COVID lake right ndi anthu akuyankhula zambiri chuma chake chonse chimadziwika kuti chabwera bwanji chani ubillionaire unabwera bwanji kuti anthu sangamvesese kuti munthu chuma wachipeza bwanji chifukwa munthu samapita pa display ukanena kuti chuma changa ndachipeza njira iyi munthu umapanga zomwe umapanga pa online zimenezo za forex cryptocurrency anthu akapanga bwino akazikhala kuti akuzitsata anthu amalemera nazo ndithu mwaziziwa ndi anthu amangoona ma products kunena kuti munthu walemera akuyendera magalimoto odula akutani ena nkumapanga ma conclusion awo kuti yayi kaya akuba kaya kutani nde mapeto ake amupha koma kuoneka kunena kuti wafa munjira zodabwitsa zonena kuti apolisi akadafufuzabe nde anyamata ku Kenya zomwe zikuwaonekera zimenezo zikomo kwambiri.